Aitäh, härra eesistuja. Härra ettekandja. Küsimus äkki teemast välja, aga tähendab, et kas olete mõelnud, et karistusmäärustiku teha niisugune muudatus ja sellega tulla Riigikogu, et üldises rooli joomarluse taustas, et juba väikenegi joove, olgu see 1,2 või 1,2, 0,1 või 0,2 promilli, on kriminaalkorras karistatav ja juhtimisõiguse ära võtmine koha peal koos auto konfiskeerimisega. Mis te olete arvanud sellest? Aitäh. Seaduste loomine on Riigikogu pädevuses. Mul kohtunikuna võib olla selles osas mõtteid, aga sellise ettepanekuga ei ole mul isegi võimalik nii-öelda tulla. Aga mis puudutab seda sanktsiooni raamistikku, siis tegelikkuses on see meil juba praegu päris avar. Süüdi ja toimepanemise vahendi konfiskeerimine on meede, mida võib-olla siis tuleb resoluutsemalt rakendada sellistel puhkudel. Ja ka väärteo sanktsioonid on tegelikult suhteliselt adekvaatsed sellistel, no, mis jääb alla nii-öelda 0,2, seda vist kohtupraktikas nimetatakse nii-öelda jääknähtudeks. Et see on karistatud. Meil on tegelikult nagu null tolerants kehtivas seaduses. Kas neid sanktsioone veel tõsta, see on nüüd nagu mõttekoht. Siin on tõe kriteerium on nagu praktika. Aga üks tõdemus, mis siin tuleb silmas pidada, on see, et karistusõigus ei hoia süütegusid ära, ta reageerib juba toimunule. Nii et sellist preventiivset ettehaaravat toimet seaduselt nagu oodata, seda efekti ma ei ootaks, aga et selline õiglane reageering oleks, see on seadusandja pädevuses sanktsioonide kehtestamine. Aitäh!